Kardom, aphrangsi ke jirpo jirpi atum do-an aphan sitame kardom pajirlo. Pini ke anparta me Sunday mate Bhongkuru arni. Lapen ke anparta me ilitum aningkanvang kedoponbom Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Youth Festival pen ajoksi kardom pajirponlo panongsi. Lalo, lasi pini pen ke ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ilitum kechenglo. Lasi neli ahin pen kipudunji pu abangke ahavar tin pen kevang, sarpi sarpo punon, ba riso ejang punon, bihek tihek punon, mesen pen nangkeleji aphan hedi, nanglitum aphan arnam ahirjume papidodun nang. Dak mesen pen ili labangso program sitame kapejut longji aphan. Lasi ajat adhorom along non pusitame ilitum labangso program mesen pen kechun nangji aphan pulotangte ilitum methang methang arnam aphan sitame ilitum chardom rep nangji lake akenangsot do. Lapen ke nangkebar-un ahut sitame heloving heloving ahavar pen kevang atum sitame gari motor alam ilitum lahai hoi thangne chiputhekthe apotsi mesen pen dak keleji aphan pu ilitum arnam aphan kachehodai pon nangji lake akenangsot binong lo. Lasi neli lamthe neli akaprek kaprek ke neli ningje ponpelo. Lasi KYF ilitum chetong lonang. Ilitum mesen pen lahen lahen ilitum kapejut long pameji aphan chardom lonang. Lapen ahavar tin pen kevang atum sitame mesen pen nangkeleji aphan ilitum chardom piseroi lonang. La-an chot.